C'est le leader du Reform Party que nous avons avec nous, Roshi Bhadain. Roshi Bhadain, bonsoir. Bonswar Mervyn, bonswar Nita e bonswar Jack osi, ki mo pa'nn zwenn depi lontan. Bonswar. Donk, ou pe zwenn par viziokonferans, alon dir, zot ava zwenn pli tar an fas a fas. Roshi Bhadain, nou pe koz lor reform elektoral zordi, depi ki Paul Bérenger inn koz an konferans de pres 2 semenn de sela. Reform Party imediatman ti organiz enn konferans de pres ek zot ti exprim zot dezakor avek sa de posibilite ki Paul Bérenger ti avanse la, ek ou'nn fer osi enn kont-propozision, les propositions du Reform Party. Donk, Paul Bérenger finn propoz 60 plis 20, ek dan enn ka de figir, enn san best loser, enn avek best loser. Donk, ogmantasion depite ou pa dakor ou? Efektivman. Me avan, les mo dir ou, mo inpe soke par lefet ki le Deputy Prime Minister Paul Bérenger inn vini li tousel dan enn konferans de pres pou li vinn dir ki, li fer bann propozision ki li'nn fer. Enn kote, li'nn dir ou 60 plis 20, san best loser. E de lot kote, li dir ou 60 plis 20, gard best loser, gard ankor wit, savedir 80 depite o parlman ou 88. Alor, lamem la, mo trouv sa inpe drol ki zot dan enn lalians, enn gouvernman ki'nn eli, sipozeman, lor enn manifes elektoral. Mo'nn tann mo bon kamarad Ashok Subron koze komie fwa avan lor kifer Rezistans Alternativ pe join sa lalians gouvernmantal la, zot inn gagn 60-0. E ti dir ou dan 6 mwa, premie 6 mwa, pou fini vinn avek bann propozision tre konkre lor reform, ti pou fini fer seki zot ti dir. Me pou mwa, mo'nn ekout Jack ek Nita koze kan mo pe rant lakaz la, mo totalman dakor ki ou bizin enn Constitutional Review Committee. Sa bizin fer kot tou dimoun kapav vini partisipe, donn zot bann lide, parski li enn zafer telman konplex. Li enn zafer ki, ofet, mo pa krwar ki ena enn sistem parfe. E tou sistem ki ou pou vini, ou pou vinn dir, ou pou ena dimoun ki pou trouve ki ena sertenn kiksoz ki pa bon ladan. Mo donn ou enn lexanp, mo ena enn bon kamarad Sanjay Jagatsing, kan li'nn tann nou koze lot zour, li telefonn mwa, li dir mwa, to kone, mo telman dakor avek telman zafer ki Reform Party dir, me selman la, lor la, mo pa dakor avek twa. Li dir mwa, mo panse, mwa, ki bizin gard sistem first past the post. E li donn mwa so bann explikasion. E taler la, mo tann Jack pe dir bann liv, mo krwar li osi, li'nn ekrir enn liv ki li'nn met lor Apple Books, lor so bann refleksion desi. Me tou dimoun ena zot lopinion, tou parti politik pou ena zot lopinion. Biro politik Reform Party, seki'nn deside, ek mwa, mo lopinion personel, li pa exakteman parey. Me biensir ki mo'nn al avek seki tou dimoun, an konsansis, nou'nn tom dakor. Me sesi di, mo tann Nita taler la pe koz lor leadership. Mo totalman dakor avek li. Nou bizin plis detay. Eski, par exanp, enn lider enn parti, lor lalis proporsionel, li kapav et eli, li kapav vinn Premie Minis, li kapav ena valiz larzan, avek ki'nn gagn li, anfin, ena kes lor la, li kapav ena kofor, li kapav ena ninport ki ete, me li pa mem eli demokratikman, me vinn Premie Minis pei, enn problem. Eski bann dimoun ki lor lalis proporsionel kapav et kandida osi? Mo pa kone. Personn pa'nn dir ziska ler. Bérenger sirtou pa'nn explik sa. Ena telman zafer ki bizin kone ankor avan ki kapav dir exakteman seki ou pe propoze kom etan lasolision. E se larezon ki fer mo rezwenn mo kamarad Jack lor la, se ki bizin ena enn refleksion profon. Jack toultan inn koz an term reget konstitision la dan so lansam. Mo dakor avek sa. Me selman nou bizin enn doz de realism osi. Alor, les pou mo pa tarde, mo al direk lor seki pe arive la. Alor la, seki pe arive avek sa doz de realism la, mo pa dir ou ki seki mo pe vinn dir la, se lideal oubien kouma li ti bizin ete, what it ought to be. Mo pe dir ou ki pe arive la. La, seki pe arive, ou ena enn gouvernman, li'nn gagn eleksion 60-0, li ena enn kart blans, dayer li pe fer seki li anvi, li pe al koup pansion, li bouz laz elizibilite pansion de 60 a 65 an, ki nou pe konteste lakour dayer. Me le realism, se ki Bérenger vini, vinn dir ou koumsa, 60 plis 20 oubien 60 plis 20 plis 8. Dan sa kontex la, nou, nou trouve ou pa kapav ogmant le nonb de depite. La, mo tann Jack pe dir, si zot dakor pou mem som darzan ki gagne, ki partaze ekitableman avek sa nomb de depite an plis ki ena la? Posib, me eski zot pou dakor al koup alokasion la? Eski zot pou dakor, nou koz lor saler minis, depite, avek plizier lezot zafer? Me enn reform elektoral bizin ratis larz, ou bizin get li an fonksion vremem kouma ki pei la bizin. La, mo dakor, Anita, ki ou bizin get ou endgame ki ete. Ou bizin gete finalman ki tip de sosiete ou le ena a Moris e ou work backwards. Alor, reform elektoral, fonksionnman parlman, sa zafer nominasion prezidan de la Repiblik la, enn premie minis vini nom prezidan. E kouma nou pe koze taler la, dimoun ki ena mazorite dan parlman, speaker avoy so nom, prezidan nom premie minis. Apre premie minis, li, non. Enn problem. Alor, manda premie minis, nou dir bizin de manda, nou bizin maximum de 10 an, nou koz lor saler minis, tousala, gender equality, tousa bizin get li dan so lansam. Me, so, dan fason, mo redir li, sokan ki Bérenger vinn zis anons sa koumsa. Eski Parti Travayis dakor li lor la, mo pa kone. Anfin, Navin Ramgoolam, kan lakestion inn poze a Navin Ramgoolam, sete samdi, Navin Ramgoolam inn met sa kler ki seki Paul Bérenger inn dir, c'est pas les propositions du gouvernement, ce sont deux possibilités ki Paul Bérenger inn avanse li. Mo panse li inn met sa kler. Me Navin Ramgoolam, sorry, mo interonp, me Navin Ramgoolam inn osi dir, e sa se interesan parski linn pas inapersi, li dan enn, kouma dir, by the way, akote, linn koz rapor Banwell, e linn fer resortir ki SSR ti touzour kont PR ki Banwell ti pe propoze, e limem al pli lwin, li dir, erezman, li ti ena rezon kont sa, parski sinon zame nou pa ti pou gagn lindepandans. Pou mwa, e lerla, li ti dir, mem dir ki li ti menas pou swisid li si pa gagn lindepandans. Sa deklarasion la, li, kouma dir, enn akote, me li lour de sans, a mon avi. Eski sa les antann, selon ou, ki li kont PR? Be, sakenn va tir so konklizion. Kifer linn dir sa, e lefet ki linn dir sa, li lour de sans pou mwa. Wi, donk, Roshi Baden, ou tann li, li pa kler eski Navin Ramgoolam, li dakor Paul Bérenger lor sa bann posibilite ki finn avanse la. Se exakteman le pwin ki mo pe fer osi, se ki nou pa kone si le Parti Travayis dakor avek le propozision de Bérenger, nou pa kone si Ashok Subron dakor avek le propozision de Bérenger, nou pa dakor ki si Nouvo Demokrat osi ki dan gouvernman, se enn alians avek kat diferan components, eski zot tou dakor? Me zot vinn propoz li. E dan sa kontex la, ki nou, nou dir, se ki nou propoze, se ki se bien dan le kontex ki pa kapav ogmant le nomb de depite, alor de eli par sirkonskripsion, 40 plis 20. Si zot pe al avek zot lalis proporsionel ek 20 depite, ki ladan mem ena telman zafer nou pa kone, mo fek dir ou, eski enn lider kapav et eli e li kapav vinn enn premie minis dan enn pei san ki demokratikman he has been elected? Dezieman, eski Ale, ale, alezi, koze. Non, non, mo ekout ou. Non, koz ou bann propozision, parski mo ena de kestion lor de zafer pou poz ou. Fini avan. Ben voilà, la proposition, c'est très simple. Deux députés élus first past the post, si ou pe gard sa sistem avek enn lalis proporsionel de 20 la, an tenant en ligne de compte seki Bérenger inn dir. Me ena telman d'incertitude, mo pa kone si pa zot tou dakor lor la, mo pa kone si vremem zot pou al fer enn reform elektoral, mo pa kone Ashok Subron ki pou dir lor la. Nou bizin, kouma bann kamarad avan mwa inn koze, mwa mo panse bizin enn Constitutional Review Committee ki get tou an profonder, parski kouma mo dir o debi, tou sistem ena so pour e ena so kont. E sak dimoun ena so lopinion. Kan ou pou vini, ou pou vinn dir ki ale ek enn lalis proporsionel de 20, ena boukou dimoun ki pou vinn montre ou boukou dezavantaz de sa sistem la, avek rezon petet. Ena dimoun, non, li bon, ou pa kapav kontigne dan bann 60-0, inn fini gagn trwa, kapav gagn ankor. Me tou sa, nou bizin get li dan le kontex. Ben voilà, poz mwa de kestion. De kestion rapid, Roshi Baden. Donk, ki dir reform elektoral, dir bann deba osi lor best loser system, ou pou ou kont maintia best loser system, sasan ki si ou ti fer le swa de 2019, an 2024, zordi ou ti pou lider de lopozision dan parlman. Get sa, mo pou dir ou enn zafer. Anfin, ou ti pou sertennman dan lopozision. Lider, mo pa kone, mo bizin verifie. Deklarasion dapartenans etnik. Sa premie zafer. Avan koz best loser, li dekoul de sa. Nou kont ki enn Morisien bizin al dir ki so profil etnik ki ete, sipa li indou, li mizilman, li sino-morisien ou popilasion zeneral. Dayer sa kat kategori la mem, ou mazine, mo rapel, Nita, avek rezon, enn lepok kan li ti dan parlman, li ti pe dir bizin met sa mo secular la dan nou konstitision. E mo rapel sa, met sa o parlman pou li dir sa, li ti explik li kifer. Me mwa, mo pe dir ou, bizin ena, le Mauricien doit être reconnu dans la constitution mauricienne. Ou enn Morisien, me ou bizin ena li dan konstitision morisien, ou pa kapav zordi ou ankor pe koze an kat kategori. Me anplis de sa, mwa, mo panse ki kan ou pe travay pou lepep, ou pou servir lepep, me ou pou servi tou dimoun. Ou pa servi zis dimoun dan ou sirkonskripsion, ou pa servi zis kominote, ou eli pou servi Lil Moris net, konple. Me pou sela, apartenans etnik inn konpletman depase. Alor, si ou ve demann mwa li direkteman, nou pa dakor ki kontigne avek apartenans etnik. An 2014, mo rapel, ti ena enn posibilite pou pa mete, mwa, mo pa ti mete. E ou pe dir mwa, sa fwa la, si mo ti met popilasion zeneral, mo ti pou retrouv mwa dan parlman, ou pe dir lider lopozision tou. Me, non, mo pa sir lider lopozision, me sertennman, ou ti pou dan lopozision si ou ti met popilasion zeneral, de par poursantaz ki ou ena dan ou sirkonskripsion, ki ti lao 30 poursan. A lepok la, ti ena zis, pa ti ena Kiran, ti ena zis Adrien avek Joe Lesjongard. Wi. Me bon, e tousala, li hypothetical, me mwa, mo pe dir ou koumsa ki mo pa dakor avek apartenans etnik so deklarasion e, de ce fait, nou pa dakor avek Best Loser. E lor lakestion, lor la, le Mauricien doit être reconnu dans la constitution mauricienne e nou bizin enn sistem kot tou Morisien deklar zot kom Morisien. Lor lakestion de nouvo resansman etnik, Roshi Baden, ki ou pozision lor la? Mais la question ne se pose pas parski nou, nou pe dir ou pa bizin ena. Tou Morisien, tou Morisien, ki resansman etnik bizin? Kifer? Pou ki zafer? Pou diviz nou ankor plis? Nou bizin ini nou, kifer nou bizin diviz nou? Tou dimoun bizin rekonet li kouma etan enn Morisien ou ne lor later mama Moris. E kan ou pe servi lepep, si ou anvi et in the service of the people, me ou bizin fer li pou tou dimoun, parey. Mo pa trouv sistem la bizin diferansie ant sa bann zafer la. Bon, ena bann realite di pase, me mwa, mo pa get li an term de pase, nou get li an term lavenir. Nou get li kot nou anvi ete dan 5 an, dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an divan. Ena bann realite di pase ki, biensir, bizin pran an konsiderasion, me tou sela, sa se fait dans un contexte en regardant l'avenir. Ou pa kapav get lavenir dan retrovizer. Wi. Enn dernie kestion, Roshi Baden, parski ki Nita Deerpalsing, ki Jack Bizlall inn koz longman lor la, se lakestion de finansman de parti politik ki kapav reprezant lemal ki sa pei la kone zordi, parski Nita Deerpalsing inn dir li klerman, Jack Bizlall osi, ki bann dimoun ki finans bann parti politik, se zot mem ki deside defwa ki bizin fer, kouma bizin fer, zot inzer dan policy matters, tousala. Me kouma nou regle sa problem la? Me definitivman, ou bizin regle problem la avek lalwa. Ou pena lot fason, ou bizin pas lalwa dan parlman lor finansman bann parti politik, me tou parti pa parey, hein. Mo kapav dir ou enn zafer, dan Reform Party, nou ena enn sistem bien etabli, kan dimoun vini, vinn ed nou, vinn fer kontribision, et cetera. Li pa vinn kit kas dan lakaz lider, mo kapav dir ou, mo pa gard ni valiz ni kofor. Alor, sa se la premie soz. Deziem soz, seki mo ti ena pou mo dir ou, se ki nou pa gagn sa kantite kas la, kouma bann la gagne. Me eski sa bann kas la vremem bizin dan eleksion? Mo dir ou, mo pa krwar. Parski kan mo get li an fonksion seki depanse dan enn eleksion, mo kapav dir ou li pli, anfin, sa se, seki fer deklarasion la, mo krwar nou tou kone ki pou tou dimoun, li pa mars koumsa, li pa koumsa. Me sesi di, li pa pros, se pa konbien santenn de milion oubien dizenn de milion, se pa vre. Al fer enn costing, ou gete dan enn eleksion, konbien ou bizin an term bandrol, an term lafis, an term oriflam, et cetera. Mwa, mo panse sa sistem la, se sa bann lider la ki ranpli zot kas, gard kas pou zot. Apre eleksion, ou trouv ena, get, dan enn ka, apre eleksion, hein, ou'nn gagn, sepa konbien, 220 milion. Lot ka, apre eleksion, ou'nn al trouv valiz 114 milion. Sa, se enn valiz ki'nn trouve. Me kas reste sa. Kas pa servi sa. Alor, eski vremem finansman parti politik, se te enn zafer ki, kouma dir, ou pe dir bann parti, sa, konsa. Me kifer ar kas la ki al aste vot? Ki fer sa? Parski sa bidze ki ou bizin an term, si ou anvi fer lafis oriflam, sipa met lesans dan loto pou roule zour eleksion, sipa ou pe donn bann azan manze zour eleksion, dimoun dan klas, tousala, me li ena enn established cost, sa. Li pa sa kantite ki dimoun rod fer krwar la. Wi, so established cost, mo krwar nou'nn trouv li dan Kistnen Papers. Donk, kan pe koz dan Kistnen Papers, mo pou dir ou, kan mwa, mo ti al laba 6 mwa, ti al lager dan lakour Moka, me sa zafer refreshment 1.7 milion la, sete ofet bann kas bann baz. Eski ou bizin kontigne gard enn sistem kot ou al alimant baz? Ki fer sa kas la, kouma sa ede an term ou program elektoral, fer dimoun konpran pou al vote, et cetera? Mwa, mo trouve zis se bann plas ki ou pe met kas, kouma dir, pou nouri soular, pou nouri tou kalite dimoun, hein. Donk, vwala, sur sa not la, Roshi Baden, nou pou konklir ou intervansion. Mo remersie ou. E a la prosenn, petet, lor nou plato. Mersi boukou.